molweni, ndinethemba ukuba niyaphila namhlanje. Ndiyabuliswa nguKhayethu Umqwathi. Ndifuna nje ukuthi enkosi kakhulu kwaba bantu bandixhase kule ndelelo besibonileyo kule veki pheleyo, kodwa ke ngoku sigqithile apho sibheka phambili. Kwaba bebefuna ndibabonise ukuba isiXhosa noko ndiyasazi, nguza ukuba mna ndiqhela ucheba inkqa yexhego. Nibambile ke ngoku kakuhle, enkosi. Enye ke ngoku into endinombuzo mani, yabona kula maxesha siphila kuwo ngoku abantu bathanda ukudibanisa isiXhosa nezinto ezikhumshayo kakhulu kakhulu kakhulu, ngakumbi ke ngoku apho ndithetha ngezinto ezifana ne-gender reveal. Heyi, hayi. Yabona ke mna ke i-gender reveal ndiyaziyo. Ubona ithole lisandozalwa, uye kulo uyolincika uphakamisa nje uthi yinduna okanye uthi ndithokazi, ukhwaze. I-gender reveal endiyaziyo ngoku mna, abantu ababhatala imali ezingaka, zigidi ngezigidi imali. Hayi mani, kwenzekani apha? Inkcubeko yaphi nale? Heyi, ndidinga uncedo lwenu ukuyiqonda kakuhle ke ngoku maXhosa. Ndiyabulela.